70 hari adorang sohaheheon. Beta mahita manukap marsoba, marsinggang mahita tuadopan ni Jehovah sitop pahita. Aibana dode batata, jala hita bangso pinarmahana, jala biru-biru miring-iring di tanganna. Topik ni mingguta saderion madok tu hita. Tarpasu-pasu do akan marhaposa tu debata. Ni mingguta atong say marhaposa tu debata matoktong nang hamu. Ali dongan jolma. Usehon hamu marohamuna tujuluna debata do haposata. Jehovah do pargogoku do lombu-lombuku, marhapo santu ibana do rohaku, jalan dapotan pangurupion ahu, asa marolopolop marohaku, jala pujion nendeko maibana. Alanii, di bagasan serep dohot uduk ni roha, marsaur mahita rap dohot debata, mamuji dohot pasangapon ibana, marede mahita sian bukwede nomor 4 ayat sada dohot tolu. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Say pailing ma pinggolmu tuau, hapogani ma paluahon ahu. Say homa gabe dolok batu partano batuan diau, gabe huta nagoting laho panguluhon ahu. Aihodo partano batu aku hian, dohot pangondingaku, jala alani guarmu, say iring-iringonmu, jala togu-toguonmu ahu. Tuhodo ahu ali Jehovah, marhaposan, sayunang paurak ahu, saliling nililingna, say palua maahu marhite-hite hati goranmu, haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, asi maroham dihami halak na galeon. Di idaho nagogodo musunami, say talu dohami di bahen alani hagaleon nami, di baheni kupangi dohami tuho, say pargogoi jala pamonang mahami maralohon musui, marhite-hite panaonon ni anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hudul mahamud. Maredehita sian nomor 114 ayat 4. Silent
Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion, imana tersurat di buku Pesalmen biddu 37 ayat 3 songonon ma didok. Marhaposan tu Jahoba maho jala ulahon nadinggan. Ingaton matanoi jala raduti haburjuon. Marhaposan tu Jahoba maho jala ulahon nadinggan. Ingaton matanoi jala raduti haburjuon. Ima sahatna atong rap magidugugo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon nahobar tupatikmi. Amin. Maredehita sian nomor 623 ayat sada dohot 2. Tatopotima dosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargugo na suhatu dosan, para siroha na sumurung, ama ni Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Hami halak pardusa na dangolon, ro tujolo ni habangsa habedeon mi, manopoti jala manganggukon dosa nami. Masay jod-jod warsay hami ho, marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pambahinan nami naroay. Dang huhaholongi hami ho, siya nasa rohanami, dohot nasa ati-ate nami, dohot nasa todbi nami, dohot nasa gugunami. Nang dongan nami, dang duson diri nami hubahe kami. Dibaheni, tamado rimasanmu jala uhumanmu hami tuhamatean saliling nililing nai. Alai nama purus mahami nuaing tu asi ni roham na godangi. Mangido sian nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Si pangulu hami dohot ala ni guarmu na badiay. Ali Tuhan, saya si maroham dihami halak na dangolon. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringat tu hasisaan ni dosata. Sato kido hutadi koko, alai papungoku maho muse marhite-hite aka asi ni rohagodang. Tagan di parpiar ni muruku, hutabunihon buhiku satokin maradupon ho.
alai marhite-hite dengan bahasa saliling-lilingna asiakuho ninna Jahoba si paluaho hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Hudul mahamu. Maredehita sian bukwede nomor 452 ayat sada. Hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion imana tarsurat di Matius bidu 4 ayat 20 sahat tu 25 tajahama marsikat soring. Dungi di dalani ibanama sadok luat Galilea laho mengajari di aka parguruan mamaritahon harajauni huhut pamalum nasa sahid dohot nania ini halakna di sini. Jadi terbarita maibana ro di luat tano Syria, pola di pemboan halak tujuluna nasana hasitan, aka parsahit naragam, dohot aka hasonggopan ni aka sibolis, dohot aka nasolpot bulanon, ro di aka nasosarion. Gabe di pamalum manasida saluhutna. Jadi masai torop mahalak mangihuton ibana akana sian luat Galilea, sian Dekapolis manang 10 huta, sian Jerusalem, sian Judea, dohot sian luat na di bariba ni aik Jordan. Ima sahatna, martua do akana tu mangihon hatani debata jala nau piopsa. Amin. Maredehita sian bukwede nomor 755 ayat sada dohot tolu. Arsam
tahadit dakon ma haporsiaw tai, songon na hinati dakon ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na sohatudosan na tumopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian siato di perbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tuban watoru dung ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di todi perbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria hato panihala Kristen akan nabadia, doho dihasisaan ni dosa, doho dihatai nama dok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, doho dihangoluan na sorasuda. Amin. Udul mahamu. Shalom. Sude paralado HKBP Batam, pasaton muliate tu hamuna aka amanami, inanami, dohot hahanggi pinaribot, naro marminggu di bagasan sadarion, lumubi matu hamu dongan sapor seaon, na oddope parjulu saliro marminggu tuhurion. Parjulu guarni minggu sadarion, ima minggu septua gesima manang 70 hari adorang so haheheon. Topi minggu tarpasu-pasu do akan namar haposan tu debata. Paduahon. Jadwal minggu ibadah tu minggu tanggal 20 Februari 2022 pukul 7 manugut baloi dipam perserahan muka kuning sei panas, bengkong indah. Pukul sia manugut, blok onom, balai kolam tolu, balai kolam 2, balai center, kapling taman baloi. Pukul 10 sada manugut, Batam Kota, Batam Center, Tiban, Kampung Nanas. Pukul 4 Botari, bengkong sekitar, Muara Takus, Balai Kolam Sada, Nagoya. Pukul 6 Botari, ima ibadah kontemporer. Patuluhon, donor darah. Menguduti titik na di minggu nasalpu, di minggu sadarion tanggal 10 Februari 2022, Dewan Diakonia melalui seksi kesehatan, patu pahon kegiatan donor darah. Mulai pukul 8.30 manugut saat pukul 11. Tempat di gedung sermon di samping kantor gereja yang dipimpin oleh Ketua Dewan Amang Sintua Dr. S. Yahan Mars. Marhite narade hita mandoror darah bui gudang dongata na tertolong. Memoropat dana na sorang. Nah di hari Sabtu tanggal 20 Januari 2022 di basa-basa tuata sada dana boru manang anak paduahon di keluarga Amang Deni Sinaga tubuh dinatai Ririn Sibarani alamat Muara Takus Wik Muara Takus sehat do dana ki nang natorasna palimahon manaburbuni pesta gotilon HKBP Batam tahun 2022 menguduti titing dihuriata di minggu nasalpu dung sidung titingon di Patu Pahuriata acara menabur boni pesta gotilon HKBP Batam tahun 2022 di acara penyerahan celengan secara simbolis pinangido tu amanami dohot inanami utusan mewakili wik asa Roma hamu tujolo mengadopun ruas
lao macalo celengan secara simbolis. Celengan tu ganup keluarga pasaton ni situa tabema tu hita salu na utusan sianwik inang be sibarani boru tabarat opung dapa mewakili Wik Nagoya, amang situmeang boru manik mewakili Balai Kolam Sektor Sada, inang Pehu Tauru boru Nababan mewakili Kampung Nanas, amang El Siregar boru Tagalung mewakili Blok Onom, inang E Sinaga boru Sialagan mewakili Seipanas, amang Apurba boru Sibarani mewakili Wik Bengkong sekitarnya, amang Kana Baban boru Tapea mewakili Wik Parserahan, amang M Lumbambatu boru Simanjunta mewakili Kolam Sektor 2, amang S Silaban boru Gultom mewakili Bengkong Indah, amang JT Sinaga boru Simanjunta mewakili Wik Batam Center, amang Pehu Tasuhut boru Manurung mewakili Wik Muara Takus, amang S Padang boru Stumeang mewakili Wik Balai Kolam Sektor Tolu, inang JH Simalango boru Habean mewakili Tiban, amang R Simanjunta boru Stungkir mewakili Batam Kota, amang H Sirait boru Sianturi mewakili Baloi Center. Panopon, Minggu Remaja. Mulai Minggu Tasadarion tanggal 10 Februari 2022, aktif Minggu Remaja Songon Nasional masuk pukul 7 Manogot bertempat di Gedung Serbaguna Lantai Sada dengan protokol kesehatan dan wajib pakai masker. Nomor 7, Parguru Malua. Mulai Minggu Sadarion tanggal 10 Februari 2022, aktif belajar Parguru Malua masuk pukul 4 Botari bertempat di Gedung Serbaguna Lantai 2 dengan protokol kesehatan dan wajib pakai masker. Pawaluhon titing merbagas manang titing paduahon. Naing macalo pasu-pasu perpoga sama Anser Riwen Sinaga Siagian, anak ni Amakta Sintua Kalpin Siagian Nahinan, tubuh ni Inata Mary Boru Panjaitan Nahinan, alamat Perum Purnayuda Batam, Ruas Nihuria, HKBP Jetun Resort Batam, Dohot Orwana, RP Welme Boru Lumban Gaul, Boru ni Amata, Sintua Mula Lumbang Gaul Nahinan, tubuh ni Inata Kristina Boru Purba Nahinan, alamat Bengkong Indah Atas, Blok H nomor 174 Batam, Wik Bengkong Indah, Ruas ni HKBP Batam Resort Batam. Nasida Macalo Pasu-Pasu Perbogason di hari Sabtu tanggal 10 Februari 2022 di HKBP Batam Resort Batam masuk pukul 30 Manogot Saituat Tama Napatulus Sakap Nasida. Nomor sia perubahan jam minggu. Mulai Minggu Sadarion tanggal 10 Februari 2022, per mingguan pukul 3 diubah gabe masuk pukul 4 Botari asa marsipabuam mahita tu akadongata. 10 Ruas Napida. Mulai Minggu Tasadarion pindah Huria Sian Huriata keluarga Amang Horas Simanjunta, Inatai Mawar Tio Pantasirait, alamat Muara Takus, Wik Muara Takus, pindah tu Huria tu HKBP Padang, Padang Pasir Resort Rantau Prapat. 10 Sada Pertangyangan PPD. Hari Jumat naro tanggal 10 Februari 2022 Pertangyangan PPD Distrik 20 Kepri Maringanan di HKBP Batu Aji Baru Resort Sungai Langkai. Masuk pukul 10 Sada Manogot. Borhak do 5 halak utusan Sian Huriatawan di luar ni pengurus. 12 Protokol kesehatan. Hombar tu informasi ndang lam torop di Batam napos positif COVID-19 sia varian Omikron. Do mutusi asa taingot temah hombar tu peraturan ndang ditetapon ni Huriata marite se kesehatan ni Huriata songonomma.
Perjolo, setiap masuk hita tu komplek gereja, radema hita jolo diukur suhu di pintu gerbang. Paduahon, tetap cuci tangan di wastapel naung di parade huriata. Patoluhon, pakai masker. Paupaton, posisi duduk, 2 tolu 2 do udukna. Diaka petugas, asa aktif mah hita lau manglosa, asa dau hita sian penyebaran virus COVID-19 varian Omikron. Do mutusi di perminggota pukul siaon, dung sidung tikting, begota do panorangion sian amang ketua Dewan Diakonia, amang sintua Dr. S. Yahan Mars. 10 tolu, gerakan Rp1.000 tu dana pensiun. Mulai tema dihita akan naung manupahi gereja, Rp1.000 tu dana pensiun HKBP, jala totong mata topahi merite kotak dana pensiun naung ni parade huriata, dalata mendukung tahun kesehatian naung ni tinapon ni huriata, nagabi orientasi pako besota ni huriata di tahun 2022. Saplopat, mohon doa kesembuhan anggota jemaat yang sakit. Naposo Alfredo Stepanus Panjaitan dirawat di Jabu. Inang Sintua TS Simamora Borugultom Baloi Kolam Sada dirawat di Jabu. Amang JD Kamser Aritonang Bengkong Indah dirawat di Jabu. Inang Sirait Buru Doluk Seribu Wi Baloi Kolam Sada dirawat di Jabu. Inang Sihombing Buru Tagaol Wi Nagoya dirawat di Rumah Sakit Awal Bros. Dana Ningsi Putri Naomi Boru Sinaga Wi Bengkong Indah dirawat di Jabu. Naposo Samuel Asiolan Omega Purba Wi Batam Kota dirawat di Jabu. Pasaplimahon sumbangan. Napasaton sumbangan bunga altar di Minggu Tasadarion. Ima sian perempuan Wi Batam Center. Mauliate Madinah Sida. Ulang tahun Pangulan Nagok Tiki do sude parahlado pasaton. Selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan tu ruas niuriata mamuka tanggal 10 tolu saat 10 sia Februari 2022. Dilehot Tuhan magajang ni umur songoni nang haipason titing parhepengon. Uria 747 juta 630 ribu 467 rupiah. Pembangunan 42 juta 532 ribu 226 rupiah. Pusat 61 juta 774 ribu 735 rupiah. Saldo akhir 1 minggu sadarion 847 juta 552 ribu 30 rupiah. Songoni mati tingta saya diramuti debata mahita salutna. Salam madihita salutna. Amanginang, kami dari seksi kesehatan akan memberikan penjelasan singkat mengenai kondisi COVID yang ada di Kota Batam dan apa yang harus kita laksanakan untuk menghadapinya. Kami ditugaskan Amang Uluan supaya kita dapat concern melihat perkembangan yang akhir ini agar kita tidak tertular penyakit COVID. Kita mengetahui bahwa saat ini yang melanda COVID di Indonesia ini adalah yang paling banyak varian Omikron, ya. Jadi varian Omikron ini sangat mudah sekali menular dibandingkan dengan varian yang tahun lalu Delta. Jadi varian ini 4 sampai 6 kali lebih cepat menular dari yang sebelumnya. Jadi akibatnya angka kesakitan kepada orang yang tertular lebih tinggi. Untuk perbandingannya memang dalam tempo 3 minggu di Indonesia per tanggal 23 Januari kemarin hanya ada
penderitanya 2.900 orang, 2.925. Per tanggal 12 kemarin, dalam tempo 3 minggu, penderita COVID sudah berjumlah 55.000 orang. Jadi hampir 20 kali lipat hanya dalam tempo 3 minggu. Dan dengan prediksi yang kecepatan menular ini, di Indonesia diperkirakan di akhir atau awal Maret 3 minggu ke depan bisa mencapai 150.000 per hari. Nah, untuk itu kita harus menjaganya supaya jangan kita tertular. Untuk Kota Batam sendiri memang sudah meningkat juga per tanggal 12 Februari berjumlah 522 penderita, baik dia dirawat maupun isolasi mandiri di Galang maupun di rumah. Karena menularnya yang begitu cepat, kita harus mengetahui apa yang harus kita cegah, apa yang harus kita laksanakan. Jadi keluhan yang dialami pada saat, karena Omikron ini banyak di Eropa pertama sekali memang di Afrika Selatan di bulan Desember, tapi cepat sekali menyebar. Dalam tempo 3 minggu udah sampai 100 negara. Dan yang terbanyak sekarang di Inggris dan di Amerika. Di Amerika rata-rata penularannya, gejalanya memang ringan, ya. Jadi ada batuk, hampir 89%, ada kelelahan, hidungnya tersumbat, pilek, dan ada juga demam. Begitu juga mual dan muntah. Sesak napas ada beberapa, begitu juga diare. Kalau hidung tersumbat di Amerika ditemukan hanya 8%, tapi di sekarang terutama yang ada di Kota Batam kami tidak menemukan hidungnya tidak merasa. Kayak kemarin dia tidak mencium, tapi sekarang jarang ditemukan. Untuk update di Kota Batam sendiri, Amang Inang, kita lihat gambar di Kota Batam, seluruh kecamatan sudah berwarna merah, ya, di Kota Batam. Jadi kita lihat kalau kemarin awal tempo nggak sampai 2 minggu masih ada yang hijau, ya, awal-awal. Tapi sekarang dalam tempo 2 minggu udah merah semua kecamatan. Artinya per kecamatan itu lebih dari 30 penderita ada. Belum lagi. Kalau kita lihat di kecamatan maupun di desa-desanya, kelurahan, yang paling banyak memang kecamatan Batam Kota, ya. Jadi memang penuh. Ada hampir tidak ada lagi yang tidak ada penderitanya. Untuk seluruh Kota Batam ini yang masih hijau belakang Padang, ya, belakang Padang dan Pulau Bulang. Nah, itu masih hijau. Tapi yang lainnya Galang masih sedikit. Tapi yang lain sudah merah semuanya. Berdasarkan kasus di Kota Batam, varian Omikron ini ditemukan di tanggal 14 Januari, ya, di 1 bulan lalu. Dengan ditemukannya ada 2 orang pasien, seorang ayah dan anaknya baru pulang dari Swiss, itu 2 orang dari tanggal 14 itu. Tapi sekarang kita udah banyak, dari 2 orang itulah asal mulanya di Kota Batam ini. Jadi tanggal 14 ini baru nggak nyampe 1 bulan sudah makin banyak di Kota Batam. Untuk di Kota Batam sendiri yang paling banyak di bulan Juli tahun lalu, yang tertinggi sampai 9.000, ya, 9.651 di bulan Juli pada saat Delta kemarin. Ya, jadi itu memang tingginya mulai dari 2 sampai 3 bulan sampai segitu. Tapi sekarang di Kota Batam baru 522. Tetapi diperkirakan kalau kita tidak melakukan prokes, kita bisa melampaui tinggi yang waktu Delta kemarin, ya, diperkirakan 3 minggu atau sampai 4 minggu ke depan. Jadi untuk supaya jangan sampai segitu banyaknya 9.000, kita harus benar-benar melakukan protokol kesehatan. Dan tingkat kematian yang paling banyak memang kemarin tingkat kematiannya umur 25 ke atas sampai 35. Yang paling banyak menderita tetapi sedikit tingkat kematian. Tapi orang yang lansia umur 50-60 tahun ke atas sedikit menderita, tetapi karena banyaknya penyakit komorbid dia tingkat kematiannya lebih tinggi. Itu yang harus kita waspadai. Dari grafik kita dari positif, bagi yang tidak divaksin
angka kematiannya lebih tinggi, hampir 80%. Jadi kalau Amanginang di sini saya berharap semua sudah divaksin ya. Amanginang, ada yang belum divaksin? Kalau tidak ada sama sekali harus dilakukan vaksin. Ya, vaksin pertama dan vaksin kedua dan sekarang booster. Jadi saya harapkan semua kita sudah booster supaya kita walaupun terpapar tidak sampai meninggal gitu ya. Jadi memang dari Garapek ini yang terjadi 80% yang tidak vaksin dia meninggalnya. Yang 7% yang vaksinnya sekali, yang cuman 8% yang vaksinnya kedua. Jadi artinya kalau bisa kita semuanya vaksin. Bagi yang belum bisa datang ke puskesmas. Jadi puskesmas sampai sekarang menerima vaksin, baik dia vaksin pertama maupun vaksin kedua maupun booster. Ya, saya rasa kita semuanya udah vaksin, itu akan melindungi kita dari penyakit Omikron ini. Untuk kita ketahui penularan Omikron ini maupun yang sebelumnya sama, tetapi dia karena dia kecepatannya sampai 4-6 kali dari yang biasa, jadi dia menular sekali kalau dia gejalanya 1-2 hari sebelum bergejala, sama 2-3 hari setelah gejala. Misalnya hari pertama dia terkontak dengan penderita, mungkin hari kelima dia udah mulai batuk atau demam. 1-2 hari pertama itu sudah menularkan sampai dengan hari ketiga setelah dia bergejala. Jadi 5 hari itulah puncak penularan. Artinya kita nggak tahu, bisa saja dia tidak demam ataupun tidak ada gejala menularkan. Itu yang paling ditakuti ya, OTG. Jadi itu sama kualitas penularannya daripada orang yang sudah terkena. Yang kalau sudah demam kita tahu dia, tetapi kalau yang tidak ada gejala hanya pilek-pilek aja seperti itu. Jadi harus kita hati-hati, puncaknya itu adalah kira-kira 4-5 hari dia setelah tertular ya. Omikron ini juga sama sampai 10 hari juga rata-rata ya. Walaupun tidak terlalu berat terkadang, tetapi kita tidak boleh anggap remeh karena bagi orang yang memiliki komorbid seperti penyakit-penyakit diabetes, hipertensi, penyakit jantung, kita harus hati-hati ya, karena penyakit komorbid ini yang bisa membahayakan. Memang 80% dia yang ringan, tetapi pada saat dia kena yang komorbid, apakah orang tua kita atau nenek kita, saudara kita pun dia, atau dia sakit ginjal, yang lain sebagainya, itu yang kita takutin. Untuk itu kalau yang rata-rata memang di rumah sakit sampai saat ini di Kota Batam masih bornya, angka keterisiannya masih 2-3%, jadi belum banyak, tetapi kita harus sangat hati-hati. Jadi apa yang harus kita perbuat, yang harus rekomendasi pertama yang harus kita siapkan adalah kita harus vaksin, memastikan bahwa semua warga HKBP Batam ini sudah tervaksin. Itu yang pertama. Vaksinnya juga kalau bisa sampai booster. Yang kedua, tetap kita menjalankan protokol kesehatan ya dengan ketat. Jadi tetap pakai masker, jangan pernah lupa melepas maskernya, apalagi kita di tempat keramaian ya. Kemudian menjaga jarak, mencuci tangan. Ya, kalau bisa kita jangan dulu pergi keluar kota, melakukan penerbangan seperti itu, terutama ke luar negeri, karena luar negeri memang tingkat Omikronnya paling tinggi. Kemudian menghindari kerumunan sudah, terus membatasi mobilitas. Amanginang, saya sangat mengharapkan sekali untuk kita menghindari kerumunan. Memang sekarang kita sering pesta ya, tetapi berbona tahun seperti itu, kalau bisa untuk 1 bulan ke depan, kalau bisa kita stay di rumah untuk menghindari kerumunan tersebut. Karena pengalaman kami dalam 2 minggu ini, satu keluarga itu kalau Omikron ini satu terkena, hampir rata-rata terkena keluarganya. Kalau Delta kemarin masih bisa dia, misalnya satu keluarga 5, hanya 2 yang kena, 3 enggak. Tapi kalau sekarang kebalikannya, dari kalau misalnya 5, 4 kena, 1 enggak gitu. Jadi artinya kebalikannya karena dia penularannya begitu cepat. Itu jadi kalau bisa mulai dari sekarang kita menghindari bepergian atau kerumunan. Jadi untuk gejala-gejalanya hampir sama juga di
yang kita alami di Batam ini, pasien-pasien yang sudah terkena sekarang, yaitu yang pertama batuk kering, ya batuk, kemudian nyeri tenggorokan dan tenggorokannya gatal. Itu yang paling sering. Kemudian merasa lelah dan mudah capek. Jadi kalau Amang-Inang tiba-tiba rasanya terlalu capek gitu, nggak seperti biasa, perlu diperhatikan. Kemudian hidungnya tersumbat dan pilek, ya. Kalau di Jakarta, saking tingginya sekarang, kalau udah pilek, udah dibilang Omikron itu. Kalaupun dia seperti itu, rata-rata di positif dia. Kemudian demamnya bisa sampai 39, 38 seperti itu ya. Dan nyeri kepala. Ada juga mual, muntah, sesak napas dan diare. Untuk anak-anak lebih sering kadang-kadang diare, ya anak-anak seperti itu. Jadi kalau ada diare tiba-tiba makan bagus semuanya tiba-tiba bisa diare, harus kita perhatikan kalau tidak ada perubahannya. Jadi perlu kita tekankan walaupun dia sepertinya ringan, tetapi karena daya tularnya cepat, kita yang paling penting adalah tetap menjalankan protokol kesehatan. Karena kalau dia banyak yang sakit, gampang juga menularnya, ya. Jadi kalau banyak yang sakit, yang pasti dia akan lebih banyak yang sakit untuk saat ini. Jadi kemudian rekomendasinya kalau memang sampai agak demam, tolong langsung memeriksakan diri ke klinik atau ke puskesmas, ya. Bisa periksa antigen. Di Kota Batam sudah banyak pusat-pusatnya, sentral-sentralnya. Jadi kalau udah positif ya kita langsung isolasi mandiri di rumah. Tapi kalau Kota Batam untuk kebijakannya saat ini semua yang positif di lokalisasi di Rumah Sakit Galang, ya. Jadi kita dikirim ke sana semuanya. Kalau udah penuh mungkin Rumah Sakit Haji. Jadi kalau terpapar rata-rata sampai sekarang masih belum penuh di sana, dikirim ke sana. Jadi puskesmas nanti menjemput, kita dikirim ke sana. Jadi yang penting kita perbuat adalah tetap protokol kesehatan, kemudian menggunakan masker, tetap jangan sekali-sekali membuka masker apalagi berhadapan, ya. Karena kita tidak tahu siapa lawan bicara kita yang terkena, ya. Jadi kalau makan juga kalau bisa dihindari kalau pada saat acara-acara ramai, kemudian menjaga jarak seperti yang kita lakukan ini. Kemudian kalau di rumah kalau bisa ada jendelanya, ventilasinya tetap dibuka karena sinar matahari mematikan virusnya. Kemudian mencuci tangan, dan kalau memang curiga kita bisa lapor ke puskesmas. Kalau memang ada tetangga biar kita ada pelacakan tracing untuk yang di tetangganya tertular. Begitu juga Inang, jangan lupa cukup istirahat, tidur secukupnya, jangan begadang saat ini sekarang, kemudian makanannya bergizi, itu paling penting. Dan yang terakhir, bagi kita yang belum booster, tolong kita booster, di puskesmas semuanya ada, nanti akan dilayani, ya. Setiap puskesmas di Kota Batam sudah disiapkan mereka. Jadi Amang-Inang tinggal langsung datang ke sana. Demikianlah yang bisa kami sampaikan. Semoga penjelasan ini memberikan kepada kita pemahaman untuk kita lebih hati-hati untuk 1 bulan ke depan, ya, karena periodenya diperkirakan akan tinggi, supaya kita tidak bagian dari yang sakit, ya. Karena nanti kalau sakit tetap juga 10 hari minimal kita harus di rumah, ya, nggak bisa bekerja dan semuanya kita akan menderita kerugian. Demikianlah yang bisa kami sampaikan. Tuhan memberkati kita. Amuak kadongan nang sa maita tu acara menabur buni di Uriata HKBP Batamon tabereng macaratai. Uriana hinaulonga di bagasa Kristus Yesus di minggu tasadarion 10 Februari tahun 2022. Papota do acara menabur buni paingotok kita do ulaunon pabuadada ala negugutta majadi saluhutna taula.
Alena Roma hita tua dupa ni debata pasahaton nasa hadiriota dinalau mangula ula otai. Na Roma hita tua dupa ni debata saibana na madongani mangurupi manupahi jala mamasuk-masuk ula otai. Jongjong mahamu sudi asta pangido masini rohan debata mamasuk-masuk nasa siswa notai marede mahita. Tapakirimo ni alak batak na madok aduhur martutu di atas ni purbatua sa sinur manapinahan gabi na niula tupahan niya mata di bata na martua habang abaruba songgok tuhau si torop di bata na martua luhut mahita di parorot naing tangi honot tamahatan di bata pasikopon dohot pada siponi salutna lao pahoton patuguhon rohamuna mandabur buni dohot mangula-ulaun pegawai perusahaan pegawai negeri sipil Tentara Nasional Indonesia Polri per 33 pebisnis dohot akka usaha nasing imana tersurat di sada Musa Wal 22 oppe saliling adong tanon dan jadi masot saburon dohot gotilon aringali dohot arilas hari logo dohot rodoniari aria do borongen. Esekil tulplopa edo plon 27. Dungi bahenokku mana sida dohot akan nama humaliang dulukku gabe pasu-pasu. Jala ahu parohon udah ditiki haletanna. Gabe akka udah pasu-pasu odoi. Jala lehonokku dihau di ladang di perbuena. Jala lehonon di tanoidu guguna. Jala marsonak-sonang nasida di tanu nasida asatung di tadan nasida hudu jahuba ia dung hu ponggolhon akahau ni auga nasidai jala upalua nasida siat tangan ni hala akka namar hatu baton nasida marede maita.
Sudah ruas. Ale Tuhan, mangasahon hatam na badiay dohami, hatam na mandok, manang ise na mangulatonon, bosuron man di si panganon, alay anggo halak na mangoloy marlangelangi, hurangan rohado. Sa palanaong diluas asini rohami, hami manguduti ulaw nami, say paborhat mahami di bagasan pos ni roha, dohot pakirimon na togu, pasu-pasu mahami laho mangulahosa, pasu-pasu manang ni ulaw nami. Mga sao nasi ni roha yang debata ama, do Yesus Kristus do tod di perbadia do amat dok tuhamu, pos marohamu, ulahon hamuma ulau muna, Asia Jehovah si topalangit do tanod do ro pangurupiyo tuhamu, martangi yang mahita. Ale itu debata manami na di Banua Gijang, oro na puna langit do tano oro di pangisina sudena. Jadi-jadian ni tangamu do sudena adong jala na pinar mudum do hame na tinopamon. Na pengudo hame nuaing di soromon mangido tuho. Saya digohi asini rohamma sudi ngulunami. Seleho mauda do las ni hari di tikinabe. Na pagabehon na niulan na hulahame. Asa jumpa kami perbuai na dengkan bayan hangudua dot si panganon si ganupare. Selam patadaho matuhami gudang ni dengkan ni basam. Asa uboto hami madok mauliate tuho. Dohot memuji guarmun nabadiai. Maritehite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu Roma utusan sian ganu uwek tujulon. Las di somma ka pangulan nago tiki. Sarap pita mga leon. Mula mahamu di bagasad damai. Mare deitas yan bukede nomor 126 ayat sada laus tapapung piliata. Na
dameni debatana sumurung sian saluhutna roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Amu akadongan jamita di minggu tasadarion sian Yeremia 17 ayat 5-10 sonoma didok. Sonodo hatani Jahuba marjea ma bawa namar hapo satu jolma manang tu bulun ni botohonna gabi di pasurut rohana sia Jahuba songon halak perbahudung di tanon nama hiang doibana dak tagamon idaonna naroa na denggani jala maringan ibana di tano bakal-bakal di halongonan di tano na asim naso hinudulan ni halak alai martua mabawa na marhaposa tu Jahuba jala Jahuba haporusan na dibahen tudos do ibana tuhau nasinua di topi ni batangaek jala macarar urakna di labung batangaek jaladang mabiar ibana moloro hamohopon jala toktong rata bulungna jaladang holsoan ibana di tahun hara-haron jaladang masohot marparbue tung na akal situ tudo rohani jolma jala naganggu tung ise mana tahu maddudu isa ahu Jahuba do si dudu roha si uji pia-pia jala mangaleho tu ganu jolma hobartu dalanna hobartu perbue ni pabahenanna ima sahakna amuna kadongan na hinaolonga di baga satu hata Yesus Kristus nama dohoti perminggu di gereja tahun do dihamuna kamanami inanami nama dohoti perminggu non diganu bagas muna do taka naposo nang danak dipaingok jamita oddo tuhita saluhuna babuan nunga sahati tanuaeng tu minggu pra passion marningot jala saya taingok ma panaonon itu hata Yesus Kristus humokopita jala di minggu tasadario di guari do Septuagesima 70 hari nari 70 saat mai tatu hari haheon hari hamonangani jadi di minggu pasionon perningotad di sitaonon da belga pas pasion maksudna di batado pertanyaan suku-sukun marhaposan tu dia doho mengandalkan siapa pilihanna kepada Tuhan Allah mana tu jolma mana tu manusia manang tu parhuaso dot na mangangkarhon habuyonna mulu bentuk ni jamita tahun hatiha di hutan asida du pihak Israel imatur tahun sedangkan Israel utara nunga di kepung Asur ngai di bereng nasida hinacik nak
Jadi merpolitik meraja hati hai dilului mahagugun kekuatan marhite-hite na mendatangkan do na manukangi patung na siya busi dak siya batu be alai siya busi untuk disembah, membuat patung-patung yang dari besi yang kokoh itu menjadi Allah mereka. Dungi muse lau ma muse rajaon mendekati tu akan negara-negara nagugu asabui na sida martahan monang maralo naka nanaeng menurbu menjajah selatan-selatan hati-hati. Badiko kamu masih si politis nai marsobat gana-ganaan mangidu pangurupion huaso sia jolma negara na Belga. Situasi nasongoni makai nang do tamunak kamang tidak madisi, jangan andalkan manusia. Unang marhaposa kotu jolma jolmaon mengarah tu kefanadon habis duit martikido wasona dan bui jolma menyelesaikan masalah niganu jolma haru masalah na sendiri pedang bui diselesioni meng nabuape pangkat ni jolma tibun di jabatan kekuasaannya dia perlu untuk pembantu manang penolong. Songonima didok si Jeremia disi. Unang marhaposak kamu tu jolma nalau marjea nama hamuna. Mulai dok marjea di hati Indonesia terkutuklah. Dan idok ko celaka daw. Ay mulu celaka boleh dihindari itu ari sugut. Alai marjea orang yang menyembah kepada Allah lain dewa-dewi dohot na marhaposa tu jolma kekuasaan na marjea ma ima marjea tidak bisa kita elakkan lagi kutukan daripada Tuhan itu. Ai bolo tu jolma do hamuna mangu cadde bolo tu jolma do hamuna marhaposan mengidugugu siani terbatas be baik holongna apalagi ada pangurupion nanang pasti adong barter pemana negara-negara nasengi pangidu ma pangurupion ileon aleang do barter nih. Songoni mah namar tetangga do namar marga ipangidu pangurupion adong do barteran non. Ketika seperti itulah Nabi Tuhan si Jeremia madokon jangan mengandalkan manusia. Unang marhaposak ko tu zolma marjea mahonon no disi. Jale taringoti do bahkan jahat iat Indonesia manusia itu licik seperti batu licik lapatan nak pia-pia naon rohanaon kelicikan nak meng nabu hape tetanggami gugui mamorai pejabati hargai tetapi jangan andalkan dia yang melindungi kamu. Sadado ima debata si topaho. Itu. Jala duko sidung idokot si Jeremia songoni didok ibana musialai mertua mabawa na marhaposa tu jahuba jala jahuba haporusanna dibahen. Mulu mertua diberkati dan terberkat
mulut terberkat sahira narodo pesian nasingi alai mertua mabawa manang mertua majolma siad debatana marhaposan na mengandalkan Tuhan di bagasan nguluna itu bad naman na burbuni hitan nakikani urang pangasaho pikiranmu amang dotamu nainang mengandalkan Tuhan makarijum martiga-tiga do pebisnis do soto ngibaik ko gugum alai ganuk manugo mahamu hudok matuhamu martangi yang Tuhan hula do nuaingon hupukka do nuaingon urupiau hodo nahu pangasahon yang kuandalkan asa jol mana berbahagiailah patanna mulununga di pasu-pasu laut tai lasmarohatta totalitas ningulut tahun lasmarohatta so ni nakingani COVID-10 varian Omikronon nunga mulai mangkanas nohengon isi marhapo satu dia mahita una pola talululu isi lo macipta non sedia do rodak saksoni be alai marhaposan tu jahuba ma asa jahuba hapurusanna dijagai hita ibana do manoppa hita haru ditoppa hita siat tano siat Adam tanoi manusia nalidok na disom marhapo satu jolma maho marhapo satu tano maho marhapo satu Adam maho ninna alai duminggam ma marhaposan hamu tu jahuba hita ditoppa dipelihara do nunga ditoppa hita disarihod do pe hita so ni manang virus corona on COVID-10 varian ado guarion Omikronon mulu di DKI di Dokon do di Bandung Raya di Jawa do di Bali sasitong na keganasan ni Omikronon dan apalah berdaya alai soal petugas ni tracing ido na lemah nama maresoi akan narona sia luar negeri dan bui tak dia bati sipata do rambut do hotdog sipata do ralengah dan bertanggung jawab ima soal tracing i so na idok nasi dena kingani sia sahala do gawi nunga sahati tanuang tu 5.000-an marhapo satu jahuba mah asa mertua asa hipas behi tahun itu mertua dang dalam arti holag gajah ngumurta alai mergogo hita sehat hita jala digabar hodosongon hau na tubu di topi di batang aek di tepi sungai iboto hamuna do hawon urak nai tutanoi sahat tu aiki dibuat siani sinumon do si panganon na sahat tu bonana sahat tu bulungna hijau tabu berengon mulu pohon-pohonan non lam gudang pohon-pohonan mangaleon hanguluad itu hitai ima o dua di Jakarta ya ada hubereng tetangga nami ibana do menuan hawi pohon nih ale laus ibana musim manaba dukub belga hona sanksi do amat terjauhi ikut pebuah itu bagian lingkungan hidup keutanan do takalan nasingi nong bui don manang mengganggu do takalan nasingi dari gudang do hanguluat tajalo di baid de batamar hiti-hiti suasuanan do pohone hijau tabu begiun tabu berengon
Dugi musa di dok. Dak kaya so merperbui, terus merperbui. Di hari logo fedo, di hari udan. Tok ibana makar, tubuh ibana. Songoni mana marhaposa tu Jehovah, dia berakar kepada Tuhan. Ibagasan hapor seaona ke Kristenonna. Manang hari udan do hari logo fe, tetapi kita kuat. Hijau lapatanna berseri-seri wajah tahun ngulut tahun. Dan nama doko mulut sita alai bagaikan pohon itu. Terus sita merperbui. Dan bermusim-musim sasatokin alai terus sita berperbui. Jalabui tempat orang. Dak kolat dinggan berengon ni jolma ita. Tetapi tempat untuk berteduh juga kita diharapkan. Ima taringo tu pohoni. Jolma namar haposan tu Jehovah. Mertua duhi. Lapatanna di barato songon pohoni na berakar ibana torus muse siatano edot sianaiki mangalehon ngulu-ngulu tu batang na do tu bulung-bulung na songoni manang hamu mulu marhaposa tu Jehovah berakar semakin berseri-seri do hita jalabu hita perbuih na dinggan di tengah-tengah ni keluarga di tengah-tengah ni huriaon dohok keluarga ta masing-masing. Imak kamang taringot tu peringatan yang pertama 4 minggu ke depan taringot tu pasion parningotat di sitaonon ni Tuhan Yesusi isedo pilih tomu marhaposa tu jolma doho na ulu sudai mana ngasa mertua ho molo marhaposa tu Jehovah ipasu-pasu Tuhan ma nani ulama teh taonon manang na pegawai pehamuna otik pei alai bodo hijau bertumbuh dakolan na marsak martiga-tiga pebisnis kontraktor PNS TNI ipasu-pasu Tuhan mahamuna marhaposat tu Jehovah mahamuna asa mertua hamuna sarionon nado hamuna jala do musesia nakka pergumulan ningolu martang yang mahita ali Tuhan debata moliate manong saat tami tu minggu panaonomon di payungot todo hami Tuhan asonang marjea jala di paingot todo hami Tuhan asa mertua asa upilitami marhaposan hola tu Jehovah do hami nasa huriaon songoni keluarga nami bedau manang najonok ola kodo haposan nai marhapuru satu hodo hami Tuhan pargugui mahami on boy tok kai marperbue jala lasrohanami ida mana burbuni hami sahuriaon pasu-pasu ma buni pasu-pasu ma asamar perbuai songoni akka ulaun ni akka ruasmon utangnya aku masudi ruas di uriam nadong noang dison do na dijabu dohot manang di dia penasi daramoti ma Tuhan marhapo satu jauh badu asa mertua nasi dabe suak soni akanakon na penadau sian inang na homatong marhaposan asa jol menemertua hipas jala sehat babua hatu auni pasatomo tu ganu keluarga tu hamin na marhaposa tu ho saat di homa huriamon sudi akaruasmu namar sahid ho pamalupon namar ulang tahun leo gajang umur jalak kanama tua parguguammu songoni na kuliah do na sekolah leo bisu do apistaran do takkan na karejo pe Tuhan saya homa na mangaramoti na sida suak songoni na ngaka keluarga na sida be saya sadu sanai marti Yesus Tuhan nami omma tangyang nami amen marede mahita huhut mata fasahat piliatta
Yesus aposaku unama masambu di hapun jungan inasal mardangan hatotong dengaku di pardalan aku Yesus aposaku unang apasambu hatotong dengaku di pardalan aku Yesus apasaku unang apasambu oh samping rajaku adalaku napasandang di harajanmu senang marahku dung tak kastiau oh samping rajaku jalanku senang marahku dung tak kastiau oh samping rajaku jalanku di harajanmu di kordomu oh mai bupa waktu hangolua nang torang karida senandung nasida di harajanmu wangane nang torang karida senandung nasida di Yesus aposaku Jong mamu na suli. unang apasambu oh di hapun jungan di nasal mardangan oh totong dengaku di pardalan aku
tatagyakom ma pilihan na tapapungon. Ali de batama namin na di Banua Gijang, odo haroroan ni salut si Leo na dinggan, do nasaw libasan na mauliutus. Upasatami masyanan ni Leon mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi wap na hutus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaw parhasyak kami pilihanon. Pati bulan na rajaw mo di tonga-tonga ni Huriam doho di Portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite toddim. Asalam tadda hami gudak ni si Leon mitu hami. Asalam kir-kir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di Banua Gijang, saya pinarbadia maguarmo, saya Roma harajaonmu, saya saot malomoni roham di Banua Tongosong na di Banua Gijang, lehon matuhami sa darion ang uluan siapari, saya sama dusa nami songo panesa nami, di dusa ni dongan na merdusa tuhami, unak kami tugiot ti pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakot Tuhan debatama buhina tuho jala sima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tu toddi munabi. Salam sehat, selamat hari Minggu untuk kita semua.